Fi'n credu oedd e'n rhannol I fi, achos fyd bod fi wedi bod yn gweithio yn teledu am flynyddoedd erbyn ni, a just bod hwn yn un o'r pethau yna, le o'n i just meddwl, mae hwn yn rhywbeth oedd yn rhoi'r un fath o deimlad I fi, o'n i'n cael yn coleg pan o'n i'n gweithio ar prosiectau, o'n i'n mwynhau neu'n, chymod, yn gallu, fi'n cael bod yna ryddid I gael, mae'n amlwg gyda teledu, mae yna ffyrdd chi'n goffa wneud pethau yna, yn wedig ar ran fformat, mae hwnna'n rhywbeth arall bydde'n broblem fawr I rywun sy'n moyn neud rhaglen teledu ynddo, achos bydden nhw ddim yn derbyn o gwbl erbyn blwyddyn nesaf unrhyw beth sydd ddim ar HD cam. Mae'r camerau HD cam yn costi ffortiwn, mae'r pobl sy'n dod gyda nhw'n costi ffortiwn. So dwi hwnna felly'n, na'r lle arall fi'n credu, le mae angen, a fi'n credu bod yn digwydd yn raddol bach, ond diwylliant ffilm ar wahân felly yng Nghymru.